한 문장씩 해석하기 옛날 옛날 한 불행한 소녀가 살았어요. 그녀는 불행했어요. 왜냐하면 그녀의 엄마가 돌아가셨거든요. 그녀의 아버지는 다른 여자와 재혼을 했어요. 딸이 둘 있는 과부하고요. 그리고 그녀의 계모는 그 소녀를 좋아하지 않았어요. 눈꽃만큼도요. 좋은 물건들, 사려깊은 생각, 그리고 애정어린 손길들은 모두 계모의 딸들의 것이었답니다. 그리고 그냥 사려깊은 생각이나 사랑뿐만 아니라 드레스, 신발, 쇼울, 맛있는 음식, 푹신한 침대들, 집안의 편안한 것들은 모두 다요. 이 모든 것들은 제공되었어요. 계모의 딸들에게만요. 하지만 이 불쌍하고 불행한 소녀에게는 아무것도 없었답니다. 드레스도 없었어요. 오직 계모의 딸들이 입던 헌 옷뿐이었답니다. 맛있는 음식도 없었어요. 찌꺼기뿐이었고요. 좋은 휴식처나 편안함도 없었습니다. 소녀는 하루 종일 힘들게 일을 해야 했고 저녁이 되어야 앉는 것을 허락받았어요. 잠시 동안 난로가에 잿더미 근처에서요. 그것이 소녀가 별명을 갖게 된 이유였답니다. 모든 사람들이 그녀를 불렀거든요. 제투성이라고요. 신데렐라는 오랜 시간을 보내곤 했어요. 혼자서요. 고양이에게 말하면서요. 고양이는 이야옹이라고 했는데 그 의미는 힘내 넌 갖고 있어 너의 계모의 딸들이 갖지 못한 것을 그리고 그것은 아름다움이야 였습니다. 그것은 사실이었어요. 신데렐라는 누더기를 입고 있었어도 먼지 묻은 회색 얼굴을 하고 있었어도 잿가루 때문에 그랬어도 사랑스러운 소녀였답니다. 반면에 계모의 딸들은 아무리 화려하고 우아한 옷들을 입었어도 여전히 세련되지 못하고 울퉁불퉁하고 못생겼어요. 항상 그랬거든요. 어느 날 아름다운 새 드레스들이 집에 도착했어요. 무도회가 궁정에서 열릴 예정이었거든요. 그래서 계모의 딸들은 준비를 하고 있었어요. 무도회에 가려고요. 신데렐라는 감히 물어보지도 못했어요. What about me? 저는요? 라고 왜냐하면 그녀는 너무도 잘 알고 있었거든요. 그 대답이 이렇게 나올 것이라는 것도요. You, my dear girl 너, 얘야 You're staying at home 너는 집에 머물면서 To wash the dishes 설거지를 하고 Scrub the floors 바닥을 닦고 And turn down the beds for your step sisters 언니들을 위해 침구를 정리해 놓아라 They will come home 언니들은 집에 오게 될 거다 Tired and very sleepy 피곤하고 졸린 상태로 Cinderella sighed at the cat 신데렐라는 고양이를 보고 한숨을 쉬었습니다. Oh dear, I'm so unhappy 야옹아, 난 너무 불행해 And the cat murmured 미요 그리고 고양이는 야옹하고 중얼거렸습니다. Suddenly something amazing happened 갑자기 놀라운 일이 생겼어요. In the kitchen 부엌에서 Where Cinderella was sitting 신데렐라가 앉아있었는데 All by herself 혼자서요 There was a burst of light 빛이 번쩍하더니 And a fairy appeared 요정이 나타났습니다. Don't be alarmed 신데렐라 놀라지 마라 신데렐라야 said the fairy 요정은 말했습니다. The wind blew me your size 바람이 너의 한숨을 나에게 불어주었단다. I know you would love to go to the ball 나는 내가 무도회에 가고 싶은 것을 알아 And so you shall 그리고 너는 무도회에 가게 될 거야 How can I 제가 어떡해요 Dressed in rags 누더기를 걸치고서요 신데렐라 replied 신데렐라는 대답했습니다. The servants will turn me away 하인들이 저를 쫓아내겠지요 The fairy smiled 요정은 미소지었습니다. With a flick of her magic wand 마술봉을 한번 휙 휘두르자 신데렐라 found herself 신데렐라는 자신을 발견했어요. Wearing the most beautiful dress 가장 예쁜 드레스를 입고 있는 것을요 가장 사랑스러운 모습으로 말입니다. 그 왕국에서요 Now that we have settled the matter of the dress 이제 드레스 문제는 해결되었으니까 said the fairy 요정은 말했습니다. We'll need to get you a coach 너에게 마찰을 한 대 마련해 주어야겠다 A real lady 진정한 숙련은 절대 무도회에 가지 않을 거야 long foot 걸어서는 quick 쳐둘러 get me a pumpkin 나한테 호박 하나 가져다 주렴 We ordered 요정은 명령했습니다. Oh of course 네 물론이지요 said Cinderella 신데렐라는 말했습니다. rushing away 달려나가면서요 Then the fairy turned to the cat 그리고 나서 요정은 고양이에게 돌아섰습니다. You bring me seven mice 너는 나에게 생쥐 일곱 마리를 가지고 와 Seven mice 생쥐 일곱 마리요 said the cat 고양이는 말했습니다. I didn't know fairies ate mice too 나는 요정도 생쥐를 먹는 줄은 몰랐는데요 They're not for eating 생쥐들은 먹으려는 것이 아니야 silly 멍청아 do as you are told 시키는 대로 해 and remember 그리고 기억해라 they must be alive 생쥐들은 반드시 살아있어야 한다 신데렐라는 곧 돌아왔습니다. With a fine pumpkin 튼실한 호박을 하나 가지고요 and the cat with seven mice 고양이는 생쥐 일곱 마리를 가지고 돌아왔습니다. He had caught in the cellar 고양이는 생쥐들을 지하실에 잡아두었거든요. Good exclaimed the fairy 잘했다 요정은 외쳤습니다. With a flick of her magic wand 요정이 마술봉을 한번 휙 휘두르자 Wonder of wonders 기적도 이런 기적이 없었어요. The pumpkin turned into a sparkling coach 호박이 번쩍거리는 대형마차로 변했고 And the mice became six white horses 생쥐는 여섯 마리의 백마로 변했으며 While the seventh mouse turned into a coachman 일곱 번째 생쥐는 마브로 변했어요 In a smart uniform 아주 근사한 제복을 입고 And carrying a whip 채찍을 들고 말입니다. Cinderella could hardly believe her eyes 신데렐라는 눈에 보이는 광경을 믿을 수가 없었어요. I shall present you at court 내가 너를 궁궐에 소개할 거야 You will soon see that the prince 너는 곧 왕자를 만나게 될 거다 In whose honor the ball is being held 무도회는 왕자를 위해 열린 것이거든 Will be enchanted by your loveliness 왕자는 곧 너의 사랑스러움에 빠져버릴 것이란다 But remember 하지만 기억해 You must leave the ball at midnight 반드시 자정에 무도회장을 떠나서 And come home 집에 와야 된다 For that is when the spell ends 그때 마법의 효과가 끝난단다 Your coach will turn back into a pumpkin 너의 마차는 호박으로 변할 것이고 The horses will become mice again 말들은 다시 생쥐로 돌아갈 것이야 And the coachman will turn back into a mouse 그리고 마부도 생쥐로 돌아갈 것이고 And you will be dressed again in rags 너는 다시 누더기를 걸치고 있을 거야 And wearing clogs 나막신을 신고 있을 거라고 Instead of these dainty little slippers 이 앙증맞은 신발 대신 Do you understand? 알겠니? 신데렐라 smiled and said Yes, I understand 신데렐라는 웃으며 대답했습니다 네, 알겠습니다 When 신데렐라 entered the ballroom at the palace 신데렐라가 성의 무도회장에 들어가자 A hush fell 순간 고요해졌습니다 Everyone stopped in mid-sentence 모두들 말을 멈추고 To admire her elegance Her beauty and grace 신데렐라의 우아한 자태와 아름다움과 품위에 감탄했습니다 Who can that be? 저분은 누구지? People asked each other 사람들은 서로에게 물어보았습니다 The two stepsisters also wondered 계모의 두 딸들도 궁금했습니다 Who the newcomer was? 새로운 입장객이 누구인지 가요 For never in a month of Sundays 왜냐하면 평생을 가도 Would they ever have guessed? 절대로 그들은 상상도 못했을 테니까요 That the beautiful girl 이 아름다운 소녀가 Was really poor Cinderella 사실은 불쌍한 신데렐라라는 것을요 Who talked to the cat 고양이에게 말하는 When the prince set eyes on Cinderella 왕자가 신데렐라를 보는 순간 He was struck by her beauty 그는 그녀의 아름다움에 놀랐습니다 Walking over to her 신데렐라를 향해 걸어가며 He bowed deeply 왕자는 깊이 허리를 숙여 절을 하고 And asked her to dance 그녀에게 춤을 신청했습니다 And to the great disappointment Of all the young ladies 젊은 아가씨들 모두 실망스럽게도 He danced with Cinderella all evening 왕자는 저녁 내내 신데렐라와 춤을 추었습니다 Who are you? Fair maiden 당신은 누구십니까? 아름다운 아가씨? The prince kept asking her 왕자는 계속해서 신데렐라에게 물었습니다 But Cinderella only replied 하지만 신데렐라는 이렇게만 대답했습니다 What does it matter who I am? 제가 누구인지 왜 중요한가요? You will never see me again anyway 어차피 저를 다시 만나지 않을 텐데요 Oh, but I shall I'm quite certain Oh, 만날 거예요 저는 확신합니다 He replied 왕자는 대답했습니다 Cinderella had a wonderful time 신데렐라는 즐거운 시간을 보냈습니다 At the ball 무도회에서요 But all of a sudden 하지만 갑자기 She heard the sound of a clock 시계 소리가 들렸습니다 The first stroke of midnight 자정을 알리는 첫 번째 종소리였습니다 She remembered 신데렐라는 기억났습니다 What the fairy had said 요정이 말했던 것이요 And without a word of goodbye 그리고 작별인사를 알리는 말도 안 하고 She slipped from the prince's arms 왕자의 팔에서 빠져나와 And ran down the steps 계단을 달려 내려갔습니다 As she ran 신데렐라는 달려가다가 She lost one of her slippers 신발 한짝을 잃어버렸습니다 But not for a moment 한순간도 Did she dream of stopping 멈추는 것은 꿈도 꾸지 못했습니다 To pick it up 신발을 줍기 위해서요 If the last stroke of midnight 만일 자정을 알리는 마지막 종소리가 Were to sound 들린다면 Oh What a disaster that would be 얼마나 큰 재앙이 될까요 Out she fled 그녀는 밖으로 달아나서 And vanished into the night 어둠 속으로 사라졌습니다 The prince Who was now madly in love with her 왕자는 그녀에게 미친듯이 사랑에 빠져버려서 Picked up her slipper 그녀의 신발 한짝을 들어 올리고는 And said to his ministers 신하들에게 말했습니다 Go and search everywhere 모든 곳으로 가서 찾아와요 For the girl whose foot the slipper fits 이 신발이 발에 맞는 소녀를 I will never be content 절대로 만족하지 못할 거요 Until I find her 그녀를 찾을 때까지는 So the ministers tried the slipper 그래서 신하들은 신발을 신겨보았습니다 On the foot of all the girls 모든 소녀들의 발에 And on Cinderella's foot as well 그리고 신데렐라의 발에도 또한 신겨보았지요 Surprise 짜잔 The slipper fitted perfectly 그 신발이 완벽하게 맞았습니다 That awful untidy girls 저 끔찍하게 지저분한 여자애가 Simply cannot have been at the ball 무도에 있었을 리가 없다고요 Snapped the stepmother 계모는 딱딱거렸습니다 Tell the prince 왕자에게 전하세요 He ought to marry 왕자는 결혼해야 한다고요 One of my two daughters 내 두 딸들 중에 한 명가 Can't you see 안 보여요 How ugly Cinderella is 신데렐라가 얼마나 못생겼는지 Can't you see 안 보이냐고요 Suddenly she broke off 갑자기 계모는 말을 멈추었습니다 For the fairy had appeared 요정이 나타났거든요 That's enough 그만하세요 She exclaimed 요정은 외쳤습니다 Raising her magic wand 그녀의 마술봉을 들어올리면서요 In a flash 순식간에 Cinderella appeared 신데렐라는 나타났습니다 In a splendid dress 아주 멋진 드레스를 입고 Shining with youth and beauty 젊음과 아름다움으로 반짝반짝 빛나면서요 Her stepmother and step sisters gaped at her 계모와 그녀의 두 딸들은 입을 다물지 못했습니다 In a maizement 놀라서요 And the ministers said 그리고 신하들은 말했지요 Come with us 저희와 함께 가시지요 Fair maiden 아름다운 아가씨 Prince awaits 왕자님께서 기다리고 계십니다 To present you with his engagement ring 아가씨에게 약혼반지를 주시려고요 So Cinderella joyfully went with them 그렇게 신데렐라는 즐겁게 신하들과 떠났습니다 And lived happily ever after 그리고 그 후로 행복하게 살았답니다 With her prince 왕자님과요 And as for the cat 그리고 고양이에 대해 말하자면 He just said Meow 그는 단지 야옹이라고 했답니다 Cinderella 한 페이지씩 해석하기 Once upon a time There lived an unhappy young girl Unhappy she was For her mother was dead Her father had married another woman A widow with two daughters And her stepmother Didn't like her one little bit 옛날 옛날 한 불행한 소녀가 살았어요 그녀는 불행했어요 왜냐하면 그녀의 엄마가 돌아가셨거든요 그녀의 아버지는 다른 여자와 재혼을 했어요 딸이 둘 있는 과부하고요 그리고 그녀의 계모는 그 소녀를 조금도 좋아하지 않았어요 All the nice things Kind thoughts and loving touches Were for her own daughters And not just the kind thoughts and love But also dresses Shoes Shawls Delicious food Comfy beds As well as every home comfort 좋은 물건들 사려 깊은 생각 그리고 애정 어린 손길들은 모두 계모의 딸들의 것이었답니다 그리고 그냥 사려 깊은 생각이나 사랑뿐만 아니라 드레스 신발 쇼홀 맛있는 음식 푹신한 침대들 모든 집안의 편안한 것들은 모두 다요 All this was laid on for her daughters But for the poor unhappy girl There was nothing at all No dresses Only her step sisters hand me downs No lovely dishes Nothing but scraps No nice rests and comfort 이 모든 것들은 계모의 딸들에게만 제공되었어요 하지만 이 불쌍하고 불행한 소녀에게는 아무것도 없었답니다 드레스도 없었어요 오직 계모의 딸들이 입던 헌 옷 뿐이었답니다 맛있는 음식도 없었어요 찌꺼기뿐이었고요 좋은 휴식처나 편안함도 없었습니다 For she had to work hard all day And only when evening came was she allowed to sit for a while by the fire Near the cinders That is how she got her nickname For everybody called her Cinderella 소녀는 하루 종일 힘들게 일을 해야 했고 저녁이 되어야 잠시 동안 타고 남은 제 근처의 불가에 앉을 수 있었어요 그래서 소녀는 별명을 얻게 되었답니다 모든 사람들이 그녀를 재투성이라고 불렀거든요 신데렐라는 늘 혼자서 고양이에게 말하며 오랜 시간을 보냈어요 고양이는 이야옹이라고 했는데 그 의미는 힘내 넌 너의 계모의 딸들이 갖지 못한 것을 갖고 있어 그것은 바로 아름다움이 알렸습니다 It was quite true Cinderella Even dressed in rags with a dusty gray face from the cinders Was a lovely girl While her stepsisters No matter how splendid and elegant their clothes Were still clumsy, lumpy and ugly and always would be 그것은 사실이었어요 신데렐라는 잿가루 때문에 먼지 묻은 회색 얼굴에 누더기를 걸쳤지만 사랑스러운 소녀였답니다 반면에 계모의 딸들은 아무리 화려하고 우아한 옷들을 입었어도 여전히 세련되지 못하고 울퉁불퉁하고 못생겼어요 항상 그랬거든요 One day, beautiful new dresses arrived at the house A ball was to be held at court and the stepsisters were getting ready to go to it Cinderella didn't even dare ask What about me? For she knew very well what the answer to that would be 어느 날, 아름다운 새 드레스들이 집에 도착했어요 무도회가 궁정에서 열릴 예정이었거든요 그래서 계모의 딸들은 무도회에 갈 준비를 하고 있었어요 신데렐라는 감히 물어보지도 못했어요 저는요? 라고 왜냐하면 그녀는 너무도 잘 알고 있었거든요 그 대답이 이렇게 나올 것이라는 것도요 You, my dear girl, you're staying at home to wash the dishes Scrub the floors and turn down the beds for your stepsisters They will come home tired and very sleepy 신데렐라 sighed at the cat Oh dear, I'm so unhappy And the cat murmured Meow 너, 얘야 너는 집에 머물면서 설거지를 하고 바닥을 닦고 언니들을 위해 침구를 정리해 놓아라 언니들은 피곤하고 졸린 상태로 집에 오게 될 거다 신데렐라는 고양이를 보고 한숨을 쉬었습니다 야옹아, 난 너무 불행해 그리고 고양이는 야옹하고 중얼거렸습니다 Suddenly something amazing happened In the kitchen, where Cinderella was sitting all by herself There was a burst of light and a fairy appeared Don't be alarmed, Cinderella, said the fairy The wind blew me your size I know you would love to go to the ball And so you shall 갑자기 놀라운 일이 생겼어요 신데렐라 혼자 앉아있던 부엌에서 빛이 비치며 요정이 나타났습니다 놀라지 마라, 신데렐라야 요정은 말했습니다 바람이 너의 한숨을 나에게 불어주었단다 나는 내가 무도회에 가고 싶은 것을 알아 그리고 너는 무도회에 가게 될 거야 How can I dressed in rags? 신데렐라 replied The servants will turn me away The fairy smiled With a flick of her magic wand 신데렐라 found herself wearing the most beautiful dress The lovelyest ever seen in the realm 제가 어떡해요 누더기를 걸치고서요 신데렐라는 대답했습니다 하인들이 저를 쫓아내겠지요 요정은 미소지었습니다 마술봉을 한번 휙 휘두르자 신데렐라는 가장 예쁜 드레스를 입고 있었습니다 그 왕국에서 가장 사랑스러운 모습으로 말입니다 Now that we have settled the matter of the dress Said the fairy We'll need to get you a coach A real lady would never go to a ball on foot Quick Get me a pumpkin He ordered Oh of course Said 신데렐라 Rushing away 이제 드레스 문제는 해결되었으니까 요정은 말했습니다 너에게 마찰을 한 대 마련해 주어야겠다 진정한 숙녀는 절대 걸어서 무도회에 가지 않을 거야 서둘러 나한테 호박 하나 가져다 주렴 요정은 명령했습니다 네 물론이지요 신데렐라는 말하며 서둘러 나갔습니다 Then the fairy turned to the cat You bring me seven mice Seven mice Said the cat I didn't know fairies ate mice too They're not for eating Silly Do as you are told And remember they must be alive 그리고 나서 요정은 고양이에게 돌아섰습니다 너는 나에게 생쥐 일곱 마리를 가지고 와 생쥐 일곱 마리요 고양이는 말했습니다 나는 요정도 생쥐를 먹는 줄은 몰랐는데요 생쥐들은 먹으려는 것이 아니야 멍청아 시키는 대로 해 그리고 생쥐들은 반드시 살아있어야 한다 신데렐라는 곧 튼실한 호박을 하나 가지고 돌아왔고 고양이는 지하실에 잡아놓았던 생쥐 일곱 마리를 가지고 돌아왔습니다 잘했다 요정은 외쳤습니다 With a flick of her magic wand Wonder of wonders The pumpkin turned into a sparkling coach And the mice became six white horses While the seventh mouse turned into a coachman In a smart uniform and carrying a whip 신데렐라 could hardly believe her eyes 요정이 마술뽕을 한번 휙 휘두르자 기적도 이런 기적이 없었어요 호박이 번쩍거리는 대형마차로 변했고 생쥐는 여섯 마리의 백마로 변했으며 일곱 번째 생쥐는 마브로 변했어요 아주 근사한 제복을 입고 채찍을 들고 말입니다 신데렐라는 눈에 보이는 광경을 믿을 수가 없었어요 내가 너를 궁궐에 소개할 거야 너는 곧 왕자를 만나게 될 거다 무도회는 왕자를 위해 열린 것이거든 왕자는 곧 너의 사랑스러움에 빠져버릴 것이란다 하지만 기억해 반드시 자정에 무도회장을 떠나서 집에 와야 된다 그때 마법의 효과가 끝난단다 Your coach will turn back into a pumpkin The horses will become mice again And the coachman will turn back into a mouse And you will be dressed again in rags And wearing clogs instead of these dainty little slippers Do you understand? 신데렐라 smiled and said Yes, I understand 너의 마차는 호박으로 변할 것이고 말들은 다시 생쥐로 돌아갈 것이야 그리고 마부도 생쥐로 돌아갈 것이고 너는 다시 누더기를 걸치고 있을 거야 이 앙증맞은 신발 대신 나막신을 신고 있을 거라고 알겠니? 신데렐라는 웃으며 대답했습니다 네, 알겠습니다 신데렐라가 성의 무도회장에 들어가자 순간 고요해졌습니다 모두들 말을 멈추고 신데렐라의 우아한 자태와 아름다움과 품위에 감탄했습니다 저분은 누구지? 사람들은 서로에게 물어보았습니다 개모의 두 딸들도 새로운 입장객이 누구인지 궁금했습니다 왜냐하면 평생을 가도 절대로 그들은 상상도 못했을 테니까요 이 아름다운 소녀가 사실은 고양이에게 말하는 불쌍한 신데렐라라는 것을요 왕자가 신데렐라를 보는 순간 그는 그녀의 아름다움에 놀랐습니다 신데렐라를 향해 걸어가며 왕자는 깊이 허리를 숙여 절을 하고 그녀에게 춤을 신청했습니다 젊은 아가씨들은 다들 실망했어요 왕자가 저녁 내내 신데렐라와 춤을 추었거든요 Who are you? Fair maiden The prince kept asking her But Cinderella only replied What does it matter who I am? You will never see me again anyway Oh, but I shall. I'm quite certain He replied 당신은 누구십니까? 아름다운 아가씨 왕자는 계속해서 신데렐라에게 물었습니다 하지만 신데렐라는 이렇게만 대답했습니다 제가 누구인지 왜 중요한가요? 어차피 저를 다시 만나지 않을 텐데요 오, 아닙니다. 만날 거예요. 저는 확신합니다 왕자는 대답했습니다 신데렐라 had a wonderful time at the ball But, all of a sudden, she heard the sound of a clock the first stroke of midnight She remembered what the fairy had said And, without a word of goodbye, she slipped from the prince's arms and ran down the steps 신데렐라는 무도회에서 즐거운 시간을 보냈습니다 하지만, 갑자기, 시계 소리가 들렸습니다 자정을 알리는 첫 번째 종소리였습니다 신데렐라는 요정이 말한 것이 기억났습니다 그리고 작별 인사를 알리는 말도 안 하고 왕자의 팔에서 빠져나와 계단을 달려 내려갔습니다 신데렐라는 달려가다가 신발 한짝을 잃어버렸습니다 하지만 그녀는 그 신발을 주수려고 멈춘다는 것은 한순간도 생각하지 못했습니다 만일 자정을 알리는 마지막 종소리가 들린다면 얼마나 큰 재앙이 될까요? 그녀는 밖으로 달아나서 어둠 속으로 사라졌습니다 왕자는 그녀에게 미친듯이 사랑에 빠져버렸습니다 왕자는 그녀에게 미친듯이 사랑에 빠져버렸습니다 그녀의 신발 한짝을 들어 올리고는 신하들에게 말했습니다 모든 곳에 가서 이 신발이 맞는 소녀를 찾아와요 그녀를 찾을 때까지는 절대로 만족하지 못할 거요 그래서 신하들은 모든 소녀들의 발에 신발을 신겨보았습니다 그리고 신데렐라의 발에도 또한 신겨보았지요 짜잔! 그 신발이 완벽하게 맞았습니다 저 끔찍하게 지저분한 여자애가 무도에 있었을 리가 없다고요 개모는 딱딱거렸습니다 왕자에게 전하세요 왕자는 내 두 딸들 중에 한 명과 결혼해야 한다고요 신데렐라가 얼마나 못생겼는지 안 보여요 안 보이냐고요? 갑자기 개모는 말을 멈추었습니다 요정이 나타났거든요 그만하세요 요정은 외쳤습니다 그녀의 마술봉을 들어 올리면서요 순식간에 신데렐라는 아주 멋진 드레스를 입고 나타났습니다 젊음과 아름다움으로 반짝반짝 빛나면서요 Her stepmother and stepsisters gaped at her in amazement and the ministers said Come with us, fair maiden The prince awaits to present you with his engagement ring So 신데렐라 joyfully went with them and lived happily ever after with her prince And as for the cat, he just said Meow 개모와 그녀의 두 딸들은 놀라서 입을 다물지 못했습니다 그리고 신하들은 말했지요 저희와 함께 가시지요 아름다운 아가씨 왕자님께서 약혼반지를 주시려고 기다리고 계십니다 그렇게 신데렐라는 즐겁게 신하들과 떠났습니다 그리고 그 후로 왕자와 행복하게 살았답니다 그리고 고양이에 대해 말하자면 그는 단지 야옹이라고 했답니다 Cinderella Once upon a time there lived an unhappy young girl unhappy she was for her mother was dead her father had married another woman a widow with two daughters and her stepmother didn't like her one little bit all the nice things kind thoughts and loving touches were for her own daughters and not just the kind thoughts and love but also dresses shoes shawls delicious food comfy beds as well as every home comfort all this was laid on for her daughters that is how she got her nickname for everybody called her Cinderella Cinderella used to spend long hours all alone talking to the cat the cat said meow which really meant cheer up you have something neither of your stepsisters have and that is beauty it was quite true Cinderella even dressed in rags with a dusty grey face from the cinders was a lovely girl while her stepsisters no matter how splendid and elegant their clothes were still clumsy lumpy and ugly and always would be one day beautiful new dresses arrived at the house a ball was to be held at court and the stepsisters were getting ready to go to it Cinderella didn't even dare ask what about me for she knew very well what the answer to that would be you my dear girl you're staying at home to wash the dishes scrub the floors and turn down the beds for your stepsisters they will come home tired and very sleepy Cinderella sighed at the cat oh dear I'm so unhappy and the cat murmured meow suddenly something amazing happened in the kitchen where Cinderella was sitting all by herself there was a burst of light and a fairy appeared don't be alarmed Cinderella said the fairy the wind blew me your sighs I know you would love to go to the ball and so you shall how can I dressed in rags Cinderella replied the servants will turn me away the fairy smiled with a flick of her magic wand Cinderella found herself wearing the most beautiful dress the loveliest ever seen in the realm now that we have settled the matter of the dress said the fairy we'll need to get you a coach a real lady would never go to a ball on foot quick get me a pumpkin he ordered oh of course said Cinderella rushing away then the fairy turned to the cat you bring me seven mice seven mice said the cat I didn't know fairies ate mice too they're not for eating silly do as you are told and remember they must be alive Cinderella soon returned with a fine pumpkin and the cat with seven mice he had caught in the cellar good exclaimed the fairy with a flick of her magic wand wonder of wonders the pumpkin turned into a sparkling coach and the mice became six white horses while the seventh mouse turned into a coachman in a smart uniform and carrying a whip Cinderella could hardly believe her eyes I shall present you at court you will soon see that the prince in whose honor the ball is being held will be enchanted by your loveliness but remember you must leave the ball at midnight and come home for that is when the spell ends your coach will turn back into a pumpkin the horses will become mice again and the coachman will turn back into a mouse and you will be dressed again in rags and wearing clogs instead of these dainty little slippers do you understand Cinderella smiled and said yes I understand when Cinderella entered the ballroom at the palace a hush fell everyone stopped in mid-sentence to admire her elegance her beauty and grace who can that be people asked each other the two stepsisters also wondered who the newcomer was for never in a month of Sundays would they ever have guessed that the beautiful girl was really poor Cinderella who talked to the cat when the prince set eyes on Cinderella he was struck by her beauty walking over to her he bowed deeply and asked her to dance and to the great disappointment of all the young ladies he danced with Cinderella all evening who are you fair maiden the prince kept asking her but Cinderella only replied what does it matter who I am you will never see me again anyway oh but I shall I'm quite certain he replied Cinderella had a wonderful time at the ball but all of a sudden she heard the sound of a clock the first stroke of midnight she remembered what the fairy had said and without a word of goodbye she slipped from the prince's arms and ran down the steps as she ran she lost one of her slippers but not for a moment did she dream of stopping to pick it up if the last stroke of midnight were to sound oh what a disaster that would be out she fled and vanished into the night the prince who was now madly in love with her picked up her slipper and said to his ministers go and search everywhere for the girl whose foot this slipper fits I will never be content until I find her so the ministers tried the slipper on the foot of all the girls and on Cinderella's foot as well surprise the slipper fitted perfectly that awful untidy girl simply cannot have been at the ball snapped the stepmother tell the prince he ought to marry one of my two daughters can't you see how ugly Cinderella is can't you see suddenly she broke off for the fairy had appeared that's enough she exclaimed raising her magic wand in a flash Cinderella appeared in a splendid dress shining with youth and beauty her stepmother and stepsisters gaped at her in amazement and the ministers said come with us fair maiden the prince awaits to present you with his engagement ring so Cinderella joyfully went with them and lived happily ever after with her prince and as for the cat he just said meow Cinderella 한 페이지씩 듣고 이야기 once upon a time there lived an unhappy young girl unhappy she was for her mother was dead her father had married another woman a widow with two daughters and her stepmother didn't like her one little bit 옛날 옛날 한 불행한 소녀가 살았어요 그녀는 불행했어요 왜냐하면 그녀의 엄마가 돌아가셨거든요 그녀의 아버지는 다른 여자와 재혼을 했어요 딸이 둘 있는 과부하고요 그리고 그녀의 계모는 그 소녀를 조금도 좋아하지 않았어요 all the nice things kind thoughts and loving touches were for her own daughters and not just the kind thoughts and love but also dresses shoes shawls delicious food comfy beds as well as every home comfort 좋은 물건들 사려 깊은 생각 그리고 애정 어린 손길들은 모두 계모의 딸들의 것이었답니다 그리고 그냥 사려 깊은 생각이나 사랑뿐만 아니라 드레스 신발 쇼홀 맛있는 음식 푹신한 침대들 모든 집안의 편안한 것들은 모두 다요 이 모든 것들은 계모의 딸들에게만 제공되었어요 하지만 이 불쌍하고 불행한 소녀에게는 아무것도 없었답니다 드레스도 없었어요 오직 계모의 딸들이 입던 헌 옷뿐이었답니다 맛있는 음식도 없었어요 찌꺼기뿐이었고요 좋은 휴식처나 편안함도 없었습니다 소녀는 하루종일 힘들게 일을 해야 했고 저녁이 되어야 잠시 동안 타고 남은 제 근처의 불가에 앉을 수 있었어요 그래서 소녀는 별명을 얻게 되었답니다 모든 사람들이 그녀를 재투성이라고 불렀거든요 신데렐라 신데렐라 신데렐라는 늘 혼자서 고양이에게 말하며 오랜 시간을 보냈어요 고양이는 이야옹이라고 했는데 그 의미는 힘내 넌 너의 계모의 딸들이 갖지 못한 것을 갖고 있어 그것은 바로 아름다움이 알렸습니다 신데렐라 그것은 사실이었어요 신데렐라는 잿가루 때문에 먼지 묻은 회색 얼굴에 누더기를 걸쳤지만 사랑스러운 사랑스러운 소녀였답니다 반면에 계모의 딸들은 아무리 화려하고 우아한 옷들을 입었어도 여전히 세련되지 못하고 울퉁불퉁하고 못생겼어요 항상 항상 그랬거든요 어느 날 아름다운 새 드레스들이 집에 도착했어요. 무도회가 궁정에서 열릴 예정이었거든요. 그래서 개모의 딸들은 무도회에 갈 준비를 하고 있었어요. 신데렐라는 감히 물어보지도 못했어요. 저는요? 라고 왜냐하면 그녀는 너무도 잘 알고 있었거든요. 그 대답이 이렇게 나올 것이라는 것도요. You, my dear girl, you're staying at home to wash the dishes, scrub the floors and turn down the beds for your stepsisters. They will come home tired and very sleepy. 신데렐라 sighed at the cat. Oh dear, I'm so unhappy. And the cat murmured, Meow. 너, 얘야, 너는 집에 머물면서 설거지를 하고, 바닥을 닦고, 언니들을 위해 침구를 정리해 놓아라. 언니들은 피곤하고 졸린 상태로 집에 오게 될 거다. 신데렐라는 고양이를 보고 한숨을 쉬었습니다. 야옹아, 난 너무 불행해. 그리고 고양이는 야옹하고 중얼거렸습니다. Suddenly something amazing happened. In the kitchen, where Cinderella was sitting all by herself, there was a burst of light and a fairy appeared. Don't be alarmed, Cinderella said the fairy. The wind blew me your size. I know you would love to go to the ball. And so you shall... 갑자기 놀라운 일이 생겼어요. 신데렐라 혼자 앉아있던 부엌에서 빛이 비치며 요정이 나타났습니다. 놀라지 마라, 신데렐라야. 요정은 말했습니다. 바람이 너의 한숨을 나에게 불어주었단다. 나는 내가 무도회에 가고 싶은 것을 알아. 그리고 너는 무도회에 가게 될 거야. How can I dressed in rags? 신데렐라 replied. The servants will turn me away. The fairy smiled. With a flick of her magic wand. 신데렐라 found herself wearing the most beautiful dress. The loveliest ever seen in the realm. 제가 어떡해요? 누더기를 걸치고서요. 신데렐라는 대답했습니다. 하인들이 저를 쫓아내겠지요. 요정은 미소지었습니다. 마술봉을 한번 휙 휘두르자. 신데렐라는 가장 예쁜 드레스를 입고 있었습니다. 그 왕국에서 가장 사랑스러운 모습으로 말입니다. Now that we have settled the matter of the dress, said the fairy, we'll need to get you a coach, a real lady would never go to a ball on foot, quick, get me a pumpkin, he ordered. Oh, of course, said 신데렐라, rushing away. 이제 드레스 문제는 해결되었으니까. 요정은 말했습니다. 너에게 마찰을 한 대 마련해 주어야겠다. 진정한 숙련은 절대 걸어서 무도회에 가지 않을 거야. 서둘러. 나한테 호박 하나 가져다 주렴. 요정은 명령했습니다. 네, 물론이지요. 신데렐라는 말하며 서둘러 나갔습니다. Then the fairy turned to the cat. You bring me seven mice. Seven mice, said the cat. I didn't know fairies ate mice, too. They're not for eating, silly. Do as you are told. And remember they must be alive. 그리고 나서 요정은 고양이에게 돌아섰습니다. 너는 나에게 생쥐 일곱 마리를 가지고 와. 생쥐 일곱 마리요? 고양이는 말했습니다. 나는 요정도 생쥐를 먹는 줄은 몰랐는데요. 생쥐들은 먹으려는 것이 아니야. 멍청아, 시키는 대로 해. 그리고 생쥐들은 반드시 살아있어야 한다. 신데렐라는 곧 튼실한 호박을 하나 가지고 돌아왔고, 고양이는 지하실에 잡아놓았던 생쥐 일곱 마리를 가지고 돌아왔습니다. 잘했다. 요정은 외쳤습니다. 요정이 마술뽕을 한번 휙 휘두르자. 기적도 이런 기적이 없었어요. 호박이 번쩍거리는 대형마차로 변했고, 생쥐는 여섯 마리의 백마로 변했으며, 일곱 번째 생쥐는 마브로 변했어요. 아주 근사한 제복을 입고, 채찍을 들고 말입니다. 신데렐라는 눈에 보이는 광경을 믿을 수가 없었어요. 내가 너를 궁궐에 소개할 거야. 너는 곧 왕자를 만나게 될 거다. 무도회는 왕자를 위해 열린 것이거든. 왕자는 곧 너의 사랑스러움에 빠져버릴 것이란다. 하지만 기억해. 반드시 자정에 무도회장을 떠나서 집에 와야 된다. 그때 마법의 효과가 끝난단다. 너의 마차는 호박으로 변할 것이고, 말들은 다시 생쥐로 돌아갈 것이야. 그리고 마부도 생쥐로 돌아갈 것이고, 너는 다시 누더기를 걸치고 있을 거야. 이 앙증맞은 신발 대신 나막신을 신고 있을 거라고. 알겠니? 신데렐라는 웃으며 대답했습니다. 네, 알겠습니다. 신데렐라가 성의 무도회장에 들어가자, 순간 고요해졌습니다. 모두들 말을 멈추고, 신데렐라의 우아한 자태와 아름다움과 품위에 감탄했습니다. 저분은 누구지? 사람들은 서로에게 물어보았습니다. 개모의 두 딸들도 새로운 입장객이 누구인지 궁금했습니다. 왜냐하면 평생을 가도 절대로 그들은 상상도 못했을 테니까요. 이 아름다운 소녀가 사실은 고양이에게 말하는 불쌍한 신데렐라라는 것을요. When the prince set eyes on Cinderella, he was struck by her beauty. Walking over to her, he bowed deeply and asked her to dance. And to the great disappointment of all the young ladies, he danced with Cinderella all evening. 왕자가 신데렐라를 보는 순간, 그는 그녀의 아름다움에 놀랐습니다. 신데렐라를 향해 걸어가며, 왕자는 깊이 허리를 숙여 절을 하고, 그녀에게 춤을 신청했습니다. 젊은 아가씨들은 다들 실망했어요. 왕자가 저녁 내내 신데렐라와 춤을 추었거든요. Who are you, fair maiden? The prince kept asking her. But Cinderella only replied. What does it matter who I am? You will never see me again anyway. Oh, but I shall. I'm quite certain. He replied. 당신은 누구십니까? 아름다운 아가씨? 왕자는 계속해서 신데렐라에게 물었습니다. 하지만 신데렐라는 이렇게만 대답했습니다. 제가 누구인지 왜 중요한가요? 어차피 저를 다시 만나지 않을 텐데요. 오, 아닙니다. 만날 거예요. 저는 확신합니다. 왕자는 대답했습니다. Cinderella had a wonderful time at the ball. But, all of a sudden, she heard the sound of a clock, the first stroke of midnight. She remembered what the fairy had said. And without a word of goodbye, she slipped from the prince's arms and ran down the steps. 신데렐라는 무도회에서 즐거운 시간을 보냈습니다. 하지만, 갑자기, 시계 소리가 들렸습니다. 자정을 알리는 첫 번째 종소리였습니다. 신데렐라는 요정이 말한 것이 기억났습니다. 그리고 작별 인사를 알리는 말도 안 하고, 왕자의 팔에서 빠져나와 계단을 달려 내려갔습니다. 신데렐라는 달려가다가, 신발 한짝을 잃어버렸습니다. 하지만 그녀는, 그 신발을 주수려고 멈춘다는 것은, 한순간도 생각하지 못했습니다. 만일 자정을 알리는 마지막 종소리가 들린다면, 얼마나 큰 재앙이 될까요? 그녀는 밖으로 달아나서, 어둠 속으로 사라졌습니다. 왕자는 그녀에게 미친듯이 사랑에 빠져버려서, 그녀의 신발 한짝을 들어올리고는 신하들에게 말했습니다. 모든 곳에 가서, 이 신발이 맞는 소녀를 찾아와요. 그녀를 찾을 때까지는 절대로 만족하지 못할 거요. 그래서 신하들은, 모든 소녀들의 발에 신발을 신겨보았습니다. 그리고 신데렐라의 발에도 또한 신겨보았지요. 짜잔! 그 신발이 완벽하게 맞았습니다. 저 끔찍하게 지저분한 여자애가, 무도에 있었을 리가 없다고요. 계모는 딱딱거렸습니다. 왕자에게 전하세요. 왕자는 내 두 딸들 중에 한 명과 결혼해야 한다고요. 신데렐라가 얼마나 못생겼는지 안 보여요. 안 보이냐고요? 갑자기 개모는 말을 멈추었습니다. 요정이 나타났거든요. 요정은 외쳤습니다. 그녀의 마술뽕을 들어올리면서요. 순식간에 신데렐라는 아주 멋진 드레스를 입고 나타났습니다. 젊음과 아름다움으로 반짝반짝 빛나면서요. Her stepmother and stepsisters gaped at her in amazement, and the ministers said, Come with us, fair maiden. The prince awaits to present you with his engagement ring. So Cinderella joyfully went with them, and lived happily ever after with her prince. 개모와 그녀의 두 딸들은 놀라서 입을 다물지 못했습니다. 그리고 신하들은 말했지요. 저희와 함께 가시지요. 아름다운 아가씨, 왕자님께서 약혼반지를 주시려고 기다리고 계십니다. 그렇게 신데렐라는 즐겁게 신하들과 떠났습니다. 그리고 그 후로 왕자와 행복하게 살았답니다. 그리고 고양이에 대해 말하자면, 그는 단지 야옹이라고 했답니다. follow me, please. follow me. follow me. 감사합니다.